Башкортостан тауарлары һәм хезмәтләре тураһында безнеке тапшыруында. Һаумыһығыҙ, студияла Азамат Нуриев. Бөгөн без Прибор Уфа предприятиеһы тәҡдим иткән ҡорамалдар, технологиялар һәм приборҙар тураһында һөйләшәбеҙ. Йәмғиәттең эшмәкәрлеге бик киң. Бында ауыл мәктәптәренән алып вуздарға, төрлө предприятие һәм ойошмаларға лаборатория ҡорамалдары, махсус лаборатор мебель, һауыт-һаба, төрлө колба, микроскоптар һәм башҡа шундай мөһим кәрәк-яраҡ тәҡдим ителә. Прибор Уфа предприятиеһының тағы бер мөһим йүнәлеше агросәнәғәт менән тығыҙ бәйләнгән. Ошо хаҡта әлеге сығарылышта тулыраҡ һөйләп китербеҙ. Безнеке. Мәғлүм булыуынса, йылдың-йылы яңы технологиялар тормошыбыҙға нығыраҡ үтеп инә. Кемдәр ошо технологиялар менән киң ҡуллана, уларға һәр яҡлап яңы мөмкинлектәр асыла. Прибор Уфа ширкәте тәҡдим иткән электр көтөүсене көнбайыш илдәрендә аҙым һайын осратырға мөмкин. Беҙҙә ул әлегә һирәк күренеш. Ошо ҡорамалдың мөмкинлектәре менән Прибор Уфа йәмғиәтенең һатыу бүлеге етәксеһе Азат Биккузин таныштыра. Электр көтөүсе бер яктан ҡараһаң, ул бик уңайлы әйбер, экономика буйлап та, кешенең бәхете буйлап та, кешегә мал артынан йүгереп йөрөргә кәрәкмәй. Хаҡы ҡыйбат түгел, 1-3 айда үҙен аҡлай. Күп кешеләр көтөүсе менән яфаланалар. Көтөүселәр ваҡытында эшкә сыҡмай, йә кешеләре юҡ. Ә мына электр көтөүсе ул бер яҡтан халыҡ әйткәндәй, өрмәй дә ебәрмәй дә. Был электр көтөүсене мал-тыуар өсөн, ҡыр хайуаннары өсөн ҡулланып була. Мәсәлән, һарыҡлар, һыйырлар, атлар булһынмы ул. Һәм тагын да уны инде ҡошлар өсөн дә ҡулланып була. Ҡаҙлар, үрдәкләр уңайлы ярай. Бәләкәй булһынмы һеҙҙең баҫыуығыҙ, ҙур булһынмы төрлө гектарға яраҡланған ул. Шуға күрә нинди генә булмаһын һеҙҙең баҫыуҙарығыҙ әйме, уны эшләп ҡуйып була. Белгән кешеләр йыш киләләр, үҙенең танышларын, туғандарын ебәрәләр. Ошо һуңғы йылларны электр көтөүсе бик популяр булып китте. Электр көтөүсе ул мал тотоусы хужалыҡ йәки фермер өсөн генә түгел, ә иген үҫтереүселәр, шулай уҡ умартасылар өсөн дә бик файҙалы ҡорамал. Тағы әйтеп китәһем килә, был әйбер игенселәр, умартасыларға бик тә кәрәкле. Ниә тигәндә, иген сәскән кешеләр күп осраҡта баҫыуларын тапаталар маллардан, йорт хайуандары булһынмы, ҡыр хайуандары булһынмы. Умартасыларға килгәндә, күп умартасылар йәйгә урман яҡларына сығып китәләр бал йыйырға. Урманда ул умартасы өсөн иң ҡурҡынысы ул айыу. Күп осраҡта килеп умарталарны емереп китә, туҙҙырып китә. Шуға күрә шундай хәлгә осрамаҫ өсөн электр көтөүсене ҡуйып, айыудан һаҡланып була. Айыу аңа бүтән килеп йөрөмәйәсәк. Шулай уҡ тағы әйтеп китәһем килә, ҡыр сусҡаларҙан да, улар да ҡайбер ваҡыт умарталарға һөжүм итә. Шуға күрә умартасыларға бик тә кәрәкле әйбер электр көтөүсе үҙ-үҙен аҡлай инде. Бер мәртәбә алып ҡуйһаң электр көтөүсене, ул һиңә 25 йыл буйына хеҙмәт итәсәк. Тагын шуныһын да әйтергә кәрәк, электр көтөүсе ул мобильное оборудование, аккумуляторҙан йә электр сымдарҙан эшләй. Шуға күрә төрлөсә эшләтеп була инде. Электр көтөүсе үҙе бер нисә өлөштән тора. Унда генератор керә, шул импульсларны ебәрә торған изоляторлардан, бағаналардан, ҡорос-тамдарҙан тора. Шуны ла әйтәйек, көнбайыш илдәрендә малдар юл һәм ауыл ҡасабаларға сыҡмаһын өсөн, мотлаҡ рәүештә фермер йәки мал тотоусының биләмәһе электр көтөүсе менән уратылыуы шарт. Кире осраҡта мал тотоу тыйыла. Әлегә беҙҙең республикала мал иркен йөрөй, ә көтөүсеһе булмаған урындарҙа ҡарауһыҙ мал юлдан үтеүселәргә хәүеф тыуҙыра, иген баҫыуҙарына зыян килтерә. Шуға күрә ауыл хакимиәттәре һәм әлбиттә ауыл халҡы үҙе лә йыйылып, ошондай электр көтөүсе һатып алыу мөмкинлегенә эйә ти. Азат Мидхәтулы. Күп трассалар ауыл аша үтәләр. Шуңа күрә ауыл малларында хаҡлар өсөн шул трассаларны электр көтөүсе менән кәртәләп алһаң, автомобильселәрнең машиналарына зыян китермәйәсәк. Малларында хаҡлай. Был осраҡта инде аҡсаны йәлләп торырға кәрәкмәй. Шуңа күрә ауыл хакимияттәре, ауыл халҡы йыйылышып, аҡсаларын туплап, шул электр көтөүселәрне алып, ҡуйып, эшләтһәләр бик тә яҡшы булыр ине. Электр көтөүсенең хаҡлары беҙҙә шундай менә, мәҫәлән, 1 гектар майдан уратып алыр өсөн 11 мең һум аҡса китәсәк. 5 гектар инде 15 мең буласаҡ, һәм менә шулай арта бара, 100 гектары 75 меңгә төшәсәк. Шуны әйтәһем килә, ошо хаҡтар үҙен тиҙ арала аҡлаясаҡ. Прибор Уфа йәмғиәтенең ишектәре клиенттар өсөн һәр саҡ асыҡ. Уның офисы һәм һатыу геләте лә приборҙар һәм ҡорамалдарҙы килеп алыу өсөн Өфөнөң иң уңайлы урынында, Телеүҙәктән йыраҡ түгел ерҙә урынашҡан. Һәр төрлө транспорт менән ширкәткә еңел генә барып етергә мөмкин. Беҙҙең Прибор Уфа предприятиеһы ҡала уртаһында урынашҡан, телецентр янында. Беҙҙең адрес Өфө ҡалаһы, Чернышевский урамы 10А,
2-нче кат, 212-нче офис. Килегез, көтәбез. Белешмә өчен телефондар 294 60 60 һәм 221 00 65. Тормышыбызда яңа технологияларны киңрәк кулланайык. Ә Приборовка тәкъдим иткән электр көтүсе ул безнең заман талабы. Азамат Нуриев, Юлдаш радиоһы. Безнеке.